Адырраҭара «Гәаартыла» анхацҳаркуаз, иаҳҳәахьан ари апроект иалагӡаны сезонк аҳасабала ишаҳаԥсахло тематикала уи ахырхарҭа. Уи аамҭа уажәы ҳааҭагылеит, иахьа инаркны Гәаартылатәи аиҿцәажәараҿы ҳарзааҭгылоит аҵара, аҵаратә процесс, уи иадҳәалоу алкаақәеи агәҭахәыцрақәеи. Хәлыбзиақәа, кыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Уахатәи Гәаартылатәи аиҿцәажәарахь дааҳаԥхьеит аԥышәа дуӡӡа змоу арҵаҩы Валентина Ҳалбаҭ. Валентина Аксент-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Ииашаҵәҟьаны, сымҩашьозар, шәара шәԥышәа, шәырҵаҩратә ԥышәа шьҭа 60 шықәса инарзыԥшуа, иашоума? Иашоуп, 18 шықәса ансхыҵуаз аахыс ашкол снапы алакуп. Аиашаҵәҟьаны, нас, абарҭ 60 шықәса ртәы уҳәозар, ари аамҭа иалагӡаны зҽызыԥсахыз даараӡа ирацәоуп. Рҽырыԥсахит абиԥарақәа, ҳәынҭқаррак еилаҳаит, даҽа ҳәынҭқаррак аргылара ҳаҿуп. Шәгәаанагарала, ну, ажәакала, шәызхаану даара ирацәоуп. Убри азыҳәан абри азҵаарала салагарц сҭахуп, шәгәаанагарала аҽшԥаԥсахи иара абри аамҭа иалагӡаны, иара аҵаратә система ахаҭа? Абри шәқәыԥшны, ишышәҳәаз еиԥш, 18 шықәса анышәхыҵуаз, абри акласстә уада ашә аартны шәаныҩнала инаркны иахьанӡа абас иҿурԥшуазар, иҟоума, ну, зынӡа ганкахьала зынӡа иаҳцәыӡыз? Иҟоума иҳарҳаз, иаҳа, ну, иҳанаҭаз абри аамҭа, шәгәаанагарала? Ҳәарада, аамҭа аҽаԥсахуеит анаҳҳәо, аамҭа иаԥсахуа ауаа роуп. Абыржәы азҵаара анаҟашәҵа, схы иахьцаз, сгәы ахьцаз, раԥхьа са сзылгаз ашкол, Џьырхәатәи абжьаратәи ашкол, иара сшалгаз ашықәсан салагеит аԥсуа бызшәеи алитературеи дырҵара, избанзар арҵаҩы дыҟаӡамызт. Иааиҿырԥшны уахәаԥшуазар, рҽызыԥсахыз ахәыҷқәа роуп. Ишԥоуҳәар, усҟантәи ааӡашьа ирымаз, арҵаҩи аҵаҩи реизыҟазаашьа даҽакын уҳәар ҟалоит иахьа аасҭа. Иахьатәи ахәыҷқәа иаҳа иуадаҩуп аус рыдулара, абас ҳҳәозар. Избан? Избанзар иааӡарым арҵаҩ лаасҭа аԥсҭазаараҿ иҟоу аинформациа иаҳа ирҭбааны дара инрымоу ыҟоуп ҳара ҳаасҭа. Ҳара ҳазхысыз ҳхәыҷраан иаабаз, иҳаҳаз, иаҳгәаԥхоз, иаҳгәамԥхоз, убри уажә дара ирылаҳааӡоит ҳәа ҳаналагалак, еилибакаара ҳабжьалаӡом. Дара уҽрықәуршәароуп. Ҳәарада, абри уҽрықәыршәараҿы сара избоит, уажәыгьы иҟоуп, шәаргьы ижәдыруеит, ашколқәа шәрылгахьеит. Арҵаҩы, са сырҵаҩуп ҳәа, лхы шьҭыхны, лхы шьҭылхыр ҟалоит, ухы шьҭыхзароуп есымша, уи цәгьаӡам, аха лҽыҟаҵаны, рымҳәои аԥсуаҵас, лҽырцәгьаны, лҽыҟаҵаны, лакҭа цәгьала акласс дыҩналар, егьа дырҵаҩы ӷәӷәазаргьы, ахәыҷқәеи лареи еилибакаара роуӡом. Ажәакала, 60 шықәса раԥхьа уҩыза ауазар, иахьа уҩыза ауӡом ҳәа акәу Иахьа иауӡом. Уигьы нас, уанқәыԥшу, абри ауаҩы имчыдара адәахьтәи ала иҽырӷәӷәара ала ишьақәсыргылоит ҳәа далагоит, ус иауӡом. Ирымҳәои, иарбан мчу аԥҳәызба илымоу анырҳәалак, лыԥшқара, лымчыдароуп мчыс илымоу ҳәа ажәа иалоуп. Абас уҳзуҳәар ҟалоит арҵаҩгьы. Арҵаҩы ахәыҷқәа дырзааигәазароуп. Дырзааигәазароуп аныҳәа, ухы иқәыртәаны акәым, угәра ргозароуп. Убысҟаноуп умаҭәаргьы бзиа ирбо ианалаго. Абри маҷк Аԥыхьа иҟази, аԥыхьа ҳхәыҷқәа ҽакала иҟан, аҩны ираҳауа ирбуада, анҭыҵ акгьы рыздырӡомызт азы, нцәахәыс ирымаз арҵаҩ лакәын. Аиеи. Иахьа уи пату лықәын. Пату лықәын. Инҭкааҵәҟьаны уахәаԥшуазар, даара рыхпату ақәырҵон арҵаҩцәагьы. Ртәашьа, ргылашьа, рцәажәашьа. Ажәакала, ишышәҳәо ала, ахәыҷқәа аҵаҩцәа рымацара ракәӡам зҽызыԥсахыз, рҽырыԥсахит арҵаҩцәагьы. Арҵаҩцәагьы рҽырыԥсахит. Арҵаҩы, Аха излашәҳәо ала, деиӷьымхаӡеит ҳәа усоума ишеилыскааз? Арҵаҩцәа еиӷьхо кәадырралагьы, еиӷьхазар, еиӷьымхама ҳәа исҳәо убриоуп, ишыҟоу шәымбои, сара уажә аӡәгьы дласырҟәӡом, ҳарҵаҩцәа, сара еиҳараӡак санцәажәо, сзыхцәажәо аԥсуа бызшәеи алитературеи арҵаҩцәа роуп, аха иаҵанакуеит егьырҭ арҵаҩцәагьы. Арҵаҩы аҩны дзеиԥшроу, лхәыҷқәа зеиԥшроу, лхәыҷқәа рааӡашьа, лхәыҷқәа зҿу, лара дызҿу, аҵарҭыш лгома, илымгома, зегьы-зегьы абри, абас рнапы ҳануп, зегьы ирдыруеит ахәыҷқәа. Ус аҵарҭыш зго рацәаҩуп, егьип ҳәа уи сҳәарц акәӡам исҭаху, аха жәлар дук ахьыҟоу ажәлар рҿы еиуеиԥшым арҵаҩцәагьы уԥылоит. Абарҭқәа рҿы, ажәытәан ҳара ҳхаан, џьеи, аԥышәара ҳамоуп ҳәа аӡәы, шәҭыцк, иара убригьы адәы, адәаҿы илбаз шәҭқәак, аҩны илымаз шәҭқәак еидкыланы иаалымгозар. Абарҭқәа, нас аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, егьи уи бааԥсума, ибзиоума ҳәа зҵаара хазы шәазҵааргьы ҟалоит, ҳәарада, арҵаҩы пату лықәуҵароуп, лымширагьы азгәоуҭароуп, аныҳәақәа аныҟоугьы, аха убарҭ рызгәаҭашьагьы, убарҭ азнеишьақәагьы, абарҭгьы зынӡа рҽырԥсахны егьины иахьыҟоу ыҟоуп. Валентина Қсент-иԥҳа, нас шәара, иара арҵаҩрадагьы, излаздыруала, аҵарадырра аминистрраҿгьы, аҵара аминистрраҿгьы аус жәуеит, специалист хадас, убри азыҳәаны иаҳараӡакгьы, нас, абри, шәыглобалтә хәаԥшышьагьы еилыскаар сҭахын, иара шәшахәаԥшуа ҳҵаратә процесс, ҳҵаратә система ахаҭа. Ҳәарада, нас, абыржәы ари, ҳазҭагылоу аамҭа ари, ҳалацәажәоит, уигьы, хымԥада, ари апандемиа иадҳәаланы, иҟоу аамҭа уажәтәи ҳазҭагылоу, аха, убри инадҳәаланы раԥхьа сшәызҵазҵаарц исҭахыз, шәгәы иаанамгаӡо абри, абас ҿҳәарада, ҿҳәара змам, абас аԥсшьара мшқәа иаҳнаҭаз абри апандемиа, иҳаилнаркааит, иаҳнарбеит, иара, уажәтәи, уажә иахьатәи, уажәтәи амомент азыҳәан иӡбтәу азҵаарақәа рыдагьы, ишыӡбатәу ҳаԥхьаҟа иара асистема ахаҭагьы аԥсахшьа, аиҭахәаԥшыра шаҭаху. Убыс шәгәы иаанамгаӡо, иара асистема ахаҭа? Ҳазыҟаҵазароуп, ҳәарада, убри, ицо, адунеи аҿы ицо, аиҭакрақәа, урылахәзароуп, аӡәы адәыӷба сшьҭуам, ашаха дахьынҳалон ҳәа ажәаԥҟа ыҟоуп. Ҳара ҳахьынҳаланы даҽак ҳазкӡом, иаҳҭахы-иаҳҭахым, убарҭ ршьаҿа ҳҽақәҳаршәароуп, ҳәарада. Абри ишышәҳәаз еиԥш, убри ачымазара, иҟалаз ихтны ицәырнагеит иҳагыз. Иаҳа ицәырнагеит иҳагқәаз, ҳаԥсыҽрақәа рацәаны ицәырнагеит, убрахь иацлеит, арҵаҩи реибабара иҟаз. Уи, абри аҵаҩи арҵаҩи реицәажәара, са схаан, ибзиаӡаны исгәалашәоит, зны ТСО ҳәа уамак ҳаларгалеит. Иарбанзаалакгьы техникатә цхыраагӡак змам аурок сҭиуеит ҳәа акласс дыҩналар, уи лахьлырҭон, уи аколлегиахь дааргон, акы анырԥыхьамшәалакгьы, ачырхәраҿынӡа ҳаннанагоз ыҟан, алаԥшырбагатә хархәагақәа ҳәа абри чмазарҩны иҳаларгалан, убри даараӡа еиуеиԥшым акинофильмқәа, еиуеиԥшым атехникақәагьы уигьы зны ҳахысхьеит ҳара. Аха убригьы хәыҷы-хәыҷла иҳазгәамҭаӡакәа шьҭахьҟа ицеит. Ианца иааи ҳәа шәҵаауазар, ҳазлалагаз ала ҳалгеит. Амел акласс ӷәы арҵаҩы. Абри дызԥсахуа даара имаҷуп, егьырҭ зегьы хархәагоуп. Ишԥаҟаҵатәу? Ишыҟаҵатәу уиоуп, иарбанзаалак ҭоурыхтә хҭыс ахәыҷқәа ианроуҳәалак, емоциа аҵаҵаны иҟаз ахҭыс, ҳажәлар рзы ахҭыс, иҳәап, аҭоурых акәзар. Убри анахыс 5-6 минуҭ, иара 3 минуҭкгьы убри аҭоурых атәы зҳәо, ирбаша, рыла иабаша, аекран аҿы идырбаны, арҵаҩ ахҳәаа ҟаҵо илзыҟаҵар, абри ргәынкылара ҩынтәны ишьҭнахуеит. Убырҭқәа зхы иазырхәо рацәаҩуп ақалақь ашколқәа рҿы, акы ыҟаӡам ҳҳәаргьы иашаӡам. Аҭоурыхрҵаҩцәа рхы иадырхәоит, егьи сахьаркыратә литератураҿгьы. Сара абра санаауаз, ашәҟәы, уахь макьана ҳақәымлацт, аха 10-тәи ашәҟәы ахрестоматиа шьҭысхит, изышьҭысхызгьы убриоуп. Ари 10-тәи акласс атәы. 10-тәи акласс изышьҭысхыз убриоуп, иаҳҳәоит, ахәыҷқәа аԥхьаӡом, иаԥхьаӡом ҳәа. Рада абыржәы аҩны дахьыҟоу илԥырхагада ароман Камаҷыҷ ануп абра ахысра. Абра иануп еиуеиԥшым ароманқәа. Аԥҳәыс лыпату аума, даҽакы, даҽакы аума, ҳшедеврқәа, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рҩымҭақәа. Иабалԥырхагоу иахьатәи ачымазара? Абри баԥхьа аҩны бахьынӡыҟоу. Ишәасҳәоит илԥырхагоу, абра иқәуп, абри хәыҷӡаӡоуп зынӡа. Уа иҭаҵаны даԥхьар. Арагьы, мамоу, изхысҳәаауа, иахьатәи ҳхәыҷқәа ижәдыруеит, абрахьоуп иаҳа рхы ахьхоу. Иахьа ахәыҷы информациак идырц, акы еилукаарц уҭахызар, иахьатәи аамҭа убыс иҟоуп, нас ижәдыруеит, ауниверситет алгарагьы уҭахӡам. Абра уааҭалеит, зегь уанаҳәоит. Ишыҟоу уҭахызар, иаауҭаху зегьы ыҟоуп ара. Убри азыҳәаны, иахьатәи аамҭа азыҳәаны, иабанӡахадоу арҵаҩ ироль? Ари, убриоуп, иашаҵәҟьа, абри азҿлымҳара арҭарц азыҳәан иҟауҵари? Абри иҭоуп ҳхәыҷқәа, аха арҵаҩы ллакҭеи, лтәашьа, лгылашьа, лнапаҟьашьа, илгәаԥхаз, илгәамԥхаз лхы-лҿы ишанубаауа, абри, нас, ҭынч ҳцәажәоит, сара сҽазԥысшәеит. Нас сықәра азыҳәан аҩны сыҟоуп, аха баша стәаӡам, иаауртыр, иубоит ирацәаӡаны иҭазгалақәаз. Иҭалгалои, сара исҭаху убри иоуп, са слитераторми, ахәыҷы иахьынӡауа, алитературеи абызшәеи рҟынтә информациа идыруазароуп. Зны-зынла Гогәуа дузымдыруа, Шьалодиа Аџьынџьал дузымдыруа, Миха Лакрба дузымдыруа, Қьаазым Агәмаа дузымдыруа, иарбан техникоу убри ала абри ахәыҷы дҳарҟәышит ҳәа. Идырҟәышуеит, уажәы ароботқәагьы ирҿуп рҳәеит еиуеиԥшым аус мҩаԥызго. Ауаҩы аԥҟараҿы ичымазара иӷроу, иӷрызхуа аробот ыҟоуп, аха агәы, ауаҩы ахәыҷы агәы изҭасҵо аробот ҟаҵашьа амаӡам. Ахәыҷы агәы изҭазҵо, ахәыҷы идагьы ауаҩи-уаҩи ҳанеицәажәо, сылаԥхыԥшыло, была схыԥшыло, абри ҳаицәажәара, уи ҳабжьқәа мацара реиныррама, реиныҩра мацара акәӡам. Ҳара ҳаимадоуп гәыла-ԥсыла. Са сандәылҵлак ба базымхәыцырц алшаӡом. Абри илҳәаз лҳәашьа ҳәа. Афальш ахьыҟоугьы еилыбкаауеит, гәыҭыӷьӷьаала иахьҳәоугьы еилыбкаауеит. Абриоуп ауаҩра захьӡу. Абриоуп ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡаша. Атехникагьы наҟ-наҟ адырра. Сара схы сазхәыцлоит, иаҳҳәап, сџьырхәа, џьырхәа сҳәеит, аха иснаҭама аџьырхәа? Иахьатәи исымоу сдыррақәа, ҟәышра ҳәа акры сымазар, ԥсҭазааратә ҟәышроуп сызҿу, аҵарадырра аганахьала ашкол иснаҭама, ауниверситет иснаҭама? Мап, аԥсҭазаара иснаҭеит. Ашкол хәыҷык, ауниверситет хәыҷык, аԥсҭазаара дук, узлоу узлацәажәо, узыниуа ауаа, узҿымцәажәо ҩызас ишьҭоухуа ауаҩы. Убарҭ зегьы анеицалалак, аҵыхәтәан уқәра анаалак, убарҭ рҽеизыргоит. Ауаҩ ҟәыш, ауаҩ дырҩ ҳаззырҳәогьы абарҭ зегьы еилазыгӡаз роуп. Абри еилагӡара, иахьатәи ҳтехника ҳәа шәызҿу, онлайноумагьы, ухы иаурхәар ҟалоит. Ааи, аха ари ахь ҳаиасыр, аҵарадырра раҳҭар ҟалап, аха ауаҩра ҳазрыҭаӡом. Иара абри апандемиа ҳәа ззаҳҳәо иаанарԥшит даҽа моменткгьы. Иашаҵәҟьаны ишаҳҳәаз еиԥш, иахьа ашкол ахь умцаӡакәагьы, ауниверситет ахь умцаӡакәагьы иуҭаху адырреи аинформациеи уоур улшоит, аха ахәыҷқәа реигәныҩреи реинырреи, абри асоциум ҳәа ззырҳәо, ахәыҷқәа реибабареи, шәа ишәҳәан еиԥш, ааӡара ахьынтә иаауа убысҟан реибааӡареи, еисыргьы, еиқәԥаргьы, ауаҩы дахьуаҩхо, ауаҩи ауаҩи дара-дара еибабалароуп, еинырралароуп. Уи, ҳәарада, изыԥсахуа акгьы ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ихадаразар ҟалап. Ажәлар ирҳәаны исаҳахьеит, аҳак аԥа даниоу, баргьы ибдыруазар акәхап, уаҩытәыҩса шәимацәажәан, иара ихала дызҳааит, иара ихала адыррақәа ирҳааит ҳәа хызуадак аҿы дыртәаны дрыман, амни ашә анадыртәоз, ҷыжьжьыҳәа абжьы игоз, абри акзаҵәык гәникылан, ҷыжьжьада уаҳа акы изымдыруа дызҳаит ҳәа. Ирҳәоит ҳажәлар абри, иҳанаҳәо даараӡа ирацәоуп. Ауаҩи ауаҩи, ауаҩы бзацәажәо, дхаҵаны, мышкы дхаҵаханы, ҭаацәара дрылалома, ԥҳәыс дааигома? Аҭыԥҳа хаҵа дцаны даҽа ҭаацәарак дрыланагалом, уанхәа дҟалап, абхәа дҟалап. Абарҭ рызнеишьа, рҽырнаалашьа абри ашкол аҿоуп. Иахьамуа абыржәы сара исҭахуп ҳәа ашә ахьҿам, аҭӡы. Хыла уагәыдлар, ухы ԥнаҽуеит акәымзар, узцаӡом. Абри иаҩызоуп ауаҩи ауаҩи ианеиқәшәалакгьы, ианеицәажәалакгьы, бара бԥан сара еилыскаауеит, сара стәы бара еилыбкаауеит, сызхымсуа анеилыбкаалакгьы, баргьы ибцәымӷу анеилыскаалак, ҳҳәоу еиқәшәоит. Ауп акәымзар, абри ахырҵәо ашкол аҿоуп. Арҵаҩцәагьы зегьы еиԥшӡам. Ари арҵаҩы лҿы снаҳәны, сҩыза илҩыз ахы зҩаалар ҟалоит, телефонк ҭыганы схы иасырхәар ҟалоит, ари арҵаҩы лҿы сааҵасыр луӡом. Абри аԥсҭазаара иамоу аган рацәақәа, аԥсҭазаара иамоу ауадаҩрақәа, абри зегьы хырҵәо дара аколлектив ахьеилоу. Хымԥада. Хымԥада, аиеи, насгьы исҳәар сҭахуп, ари акласс аҿгьы дҟалоит аӡәык-ҩыџьак, амҵ иқәтәар зымуӡо аԥагьацәа. Данааҩналалак нахыс зегьы акласс зегьы знапаҿы иаазго. Аха убригьы џьара акы иара иаҵкьыс еицәоу аӡәы даниқәшәалак, ус ацара шамуа, заа еилукаар иаҳа еиӷьуп, уануаҩхалак, уандухалак, урҭқәа рыԥыҟәҟәаара уадаҩхоит. Ҳәарада. Валентина Қсент-иԥҳа, ушьҭа абыржәы ҳалацәажәап ҳазҭагылоу аамҭа. Ииашаҵәҟьаны, сгәы иаанагоит, зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп аҵаратә процесс аналаго, ианышьақәгыло ҳәа. Убыс агәҩарак сымоуп, зегь реиҳа убри иазыԥшу анацәа, аҭаацәа анацәа роуп ҳәа. Хымԥада, абри еилыркаан, нас ахәыҷы, нас хылаԥшрада дынхазшәа, убыс ахәыҷқәа инхазшәа, дара анацәагьы бжеиҳан, нас абри ашкол аҵаратә процесс ианадҳәала, даргьы нас иаладәылҵуеит. Реидара ашкол ахь. Хәыҷык иаҳа иаман, ҳәарада. Аха урҭқәа зегь нас иаанарԥшит, еилаҳкаауеит, аха шәгәаанагарала ԥсыхәас иамоузеи иахьа абри аҵаратә шықәса, аҵаратә шықәса ҳәа ҳазҿу абас нас ихҳаркәшарц азыҳәан? Даараӡа иаҳцәцаз рацәоуп. Абра раԥхьагьы саналагоз исҳәеит, ихаурҭәааша амаҭәарқәа иҟоуп. Ҭоурых хаурҭәаар ҟалоит аҩны утәаны арҵаҩы лыдҵала. абызшәа, алитература, ихоурҭәаашақәоу, ну, агуманитартә маҭәарқәа рыла иаҳагьы еиӷьын, аха иара уигьы дазыҟаҵома лара арҵаҩы, лызҵаара аҭышәантәаланы. Абри иара аҩымҭаҿынтәи хадара злоу алкааны убри зҵаарас ахәыҷы изықәыргылара. Уи сыргәы иалымсааит, са сырдыруеит зегьы, сгәаанагароуп исҳәо, уахьгьы ахьысҳарақәа ҳамоуп. Онлайн ала аус ууазар, ароман зегьы лара ахәыҷы даԥхьароуп. Данаԥхьалак ашьҭахь, убри иаҵоу аԥсихологизм аҵоума, убри иаҵоу аԥсуара, убри иаҵоу даҽакы, даҽакы, убриоуп арҵаҩы игәынкыланы зҵаарас ахәыҷы илҭаша. Абарҭқәа рҿы нас, рганахьала ҳахьазыҟаҵамгьы рацәоуп даараӡа. Абыржәы санаадәылҵуаз, ан дасит ахәыҷы, ҩбырҿоума дахьатәоу, компоненти закәу ҳәа суазҵаан, иузымдырӡеит, егьумҵаӡеит ҳәа телефонла ахәыҷы, ҩбырҿы дтәоуп. Компонент иаанаго рацәаӡоуп, аторт ҟауҵозаргьы иаҭахуп, абыржә сахьцәажәогьы абри аҭахуп. Иарбан, лара лами изҳәарц зыхәҭоу? Лара арҵаҩы лхаҭа. Аиеи, иалҳәарами захьӡу, ҩбырҿы дтәоуп. Ҩба акәым, ԥшьбырҿы дтәоуп, хәбрахь дцо. Абригьы нас иахьа сандәылҵуаз сызқәшәаз, исҳәарц исҭаху убриоуп, арҵаҩгьы дазыҟаҵатәуп ҳҳәоит, аха аӡәы уазыҟаҵара илымшар ҟалап, уара ухаҭа интерес иумамзар, уара ухаҭа ухы аус адулозароуп. Нас ауп даҽаӡәы иаҳәара анулшо. Уара аҽеишәа иузымдыруа амаҭәар, даҽаӡәы ирҵара залшаӡом. Ҳҳәап, ашахмат, ашашка. Бара амаӡақәа зегь бзымдыруа аӡәы исырҵоит ҳәа балагар иауӡом. Аҵарадыррагьы убысоуп ишыҟоу. Иара убри онлайн ахь иҟаҳҵоит ҳәа шьоукы ирҳәоит, убра ҳаимадоуп, идҳарҵоит. Ааи, зҵаарак налышьҭуеит, иара ихиҩаалоит. Уигьы бзиоуп, уигьы бзиоуп, ахәыҷы ашәҟәы даднартәалоит, егьиуеит, аха уажәы ԥсыхәас иамоузеи ҳәа зҵаароуп иқәбыргыла, макьана маҷк аамҭа ҳамоушәа сгәы иабоит. Дара арҵаҩцәагьы даара инарҵауланы иалацәажәо, даара хьаас ирымоуп, иахьеи уахеи еизоит, еицәажәоит, ԥсыхәас иамоузеи ҳәа, иара апрезидент инидкыланы даара инарҭбааны иалацәажәахьеит абри. Аха унатәаны ишыҟаҵатәу абасоуп ҳәа аҟаҵатәқәа уҳәар ауеит, аха ҳалагома, ҳаламгома, са схахьы исызгом ари аҭакԥхықәра. Избанзар, шәа шәоуп идәықәызҵа, ҳазыӡырҩуан Гәдоуҭа иҟоу аҭагылазаашьа. Ауаҩы ачымазаҩ днаргар, дахьышьҭарҵуа аҭыԥ рымаӡам, ирхылаԥшуа рымаӡам, мчыбжьыла ҿыцха ишьҭоуп, атрубка рыхәлаҵаны иназырҳәа-аазырҳәо ҳмаҷхеит. Аҳақьымцәагьы ааԥсеит, аиаша ҳҳәап. Иааԥсеит. Уара, сара иахьа исыхьӡом, сҭаацәа ирыхьны иалгахьеит, агьи сара ма даҽакала ура ҳәа ҳдәықәлап. Аха иааҳгои убрантәи? Сара абри даараӡа сацәшәоит. Агьи, издыруада, хәыҷы-хәыҷла абри февраль ҳазӷыццар март азыҳәаны инеиԥшьны, каникулгьы аԥышәарақәа ҳәа мҩаԥымгакәа, аԥышәара ажәбатәи, ажәеизатәи, иара убрагьы аматематикеи ахатәы бызшәеи. Аԥхынрагьы уахь иналаҵаны. Аԥхынрагьы иналаҵаны. Нас сентиабр аказы акәымкәаны, август аказы ҳдәықәло, убырҭ рыбжьара хәымш, фымш, жәамш аԥсшьара анрыҭо ҳхәыҷқәа, рхы шымҩаԥырго, ргәабзиара шыҟало гәаҭо, абас ҳдәықәлар, ҳзыхьӡаша ҟалашашәа сгәы иабоит. Уи ииашаҵәҟьаны даара иуадаҩуп, ҳәарада, уи уазхәыцра, иара аҭакԥхықәра ухахьагарагьы. Уи аҩыза ахаангьы ҳақәымшәацызт, уи азыҳәан ишәымбои? Абри сара изхысҳәаау абыржәы убриоуп, иара аиҵбыра классқәа рҿгьы иҟоуп, ажәеинраала иаҳҳәап, хә-куплетк иҟоуп ҿатәыс. Арҵаҩы абри апрограмма зегь днахысны иаану зегьы дахымсыргьы ҟалоит. Иаҳҳәап, абыржәы са сакәзар, абыржәы иҟасҵозар, Дырмит Гәлиа ирҿиареи, биографиа ирҿиаратә мҩеи анымеи иара еиқәыԥхьаӡоуп, ара сара схәышҭаара ыҟоуп, аҽацә ыҟоуп, ара иҟоуп Аԥсны, ара иҟоуп ироман Камаҷыҷ, егьи. Абарҭ рызегь ахәыҷқәа аԥхьахьазароуп. Ирдыруазароуп ароман, сара исуалу убри аҵакы хада раҳәароуп. Абас ишьақәгылоума ҳдыррақәа, абас ишьақәгылоума ҳарҵара? Абарҭқәа ҳрызхьаԥшроуп аринахысгьы. Абри шәаналацәажәа, абра шәнапаҿы аԥсуа литературагьы шәкуп, аҵыхәтәантәи ҳазлацәажәа. Даже, ишԥасҳәари, алацәажәарагь зҵаарагь ҳәагьы агьакәӡамызт абра, абас згәаҭак ҟасҵеит, абри шәнапала акуп иаҳара, нас, аԥсуа бызшәеи литературеи. Иара шәыԥшәмагьы ԥсаҭа шкәакәа Тарас Халбатгьы иара абызшәа аҭҵаара акәын дызҿыз, шәҭаацәараҿы издыруеит, шәхәыҷқәа аҵара рыцысҵон, зегьы шәшазыҟоу здыруеит. Шәынтә, зқьынтә ҳалацәажәахьеит иара аԥсуа бызшәа, аха шәа шәҟынтәи акы заҵәык абыржәы исаҳарц исҭаху, иҟалап убри ауаа ираҳар ргәаҿы иаҳа инеир. Шәнапала акуп, аҭагылазаашьа шәа шәаҟара издыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам иахьа. Прогнозк аҳасабала. Уажә иаҳҳәап, са схаан акласс ахь санцоз, абри шәа шәхәыҷқәа рхаан саргьы санцоз, ҳакласс аҿы абызшәа здыруази, абри ишьҭызхра зылшози, излымшози, уажә са схәыҷы данцои иҟоу аҭагылазаашьа ҳдыруеит еиҿырԥшны. Шьҭахьҟа ицеит. Шәгәааганага, 10 шықәса рышьҭахь, шәгәаанагарыла абри шьҭызхша иахьа, иаҳҳәап, уажә 10-тәи ашколоума, аԥшьбатәи ашколоума, иаҳҳәап, аҟәатәи ашколқәа рҿы ишьҭызхша заҟаҩ ҟалода, шәгәы ишԥаанаго? Шәа шәхаан издыруеит, ишьҭышәхуаз иахьа иҟаӡам. Иахьа иҟаӡам. Школқәак рҿы аӡәык, ҩыџьак класск аҿы. Абри ишьҭызхуа, аӡәык, ҩыџьак. Класск аҿы иахьа иҟоуп. Класск аҿы, еи. Иаԥхьаӡом, уи зхароу, изхарам, уажәы ара ҳалацәажәаӡом. Шәа шәазнеишьа, шәара иаҳа, сара саасҭа смоҭацәа рықәлацәа шәоуп. Шәазнеишьа усҟан шәазнеиуаз иахьа азнеира иаҟәыҵхьеит. Иаҟәыҵхьеит, ихадарам баша маҭәарк ҳәа. Уи арҵаҩы илхароуп ҳәагьы аҳәара рыцҳароуп. Избанзар, аҭаацәара рҿы ианимҵа, апрограмма программоуп. Апрограмма зҭрыжьу абри апрограмма ахәыҷы иҵарцоуп. Аԥсшәа идырҵарц азы акәӡам ахәыҷы ашкол аҿы дызнеиуа, абри рцәеилагеит. Аԥсшәа аҵара хазуп, алитературеи абызшәеи рҵара хазуп, ҵарадырра хазуп. Ахәыҷы иуҳәо иаҳауазароуп. Убри нахыс амни иидыруа ахәыҷы шьаҭас иҟаҵаны арҵаҩы ԥхьаҟа дылгозароуп. Ларгьы ауама дақәшәеит, рҿы еилымго, ишԥаиасҳәо ахш ажә ишамҵо, ишԥаиасҳәо аҵыс аҭра шыҟанаҵо ҳәа данҵаалак, уи шьҭа убри ажә кны иааганы ауадаҿы илымхьуазар, са исыздырам. Имоданы иҟаҵатәуп аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа зҳәо дмодахароуп. Абызшәа аҵара уадаҩӡам, мызкала иҵоуп. Шьоук аграмматика хҭаркит, изыхьӡузеи убра, абри абжьыҟабжа закәи, абжьыҟанаҵа закәи ҳәа иҟоу зегьы, атәы здыруагьы, атәы ззымдыруагьы, дунеихаан аграмматика шьҭызымхцгьы убри далацәажәоит. Убри ирмариатәуп рҳәоит, убри саргьы иџьасшьоит, иурмарио иарбану, иара аҟоуп, иара аҟоуп иабубго, иаҳҳәап, абжьыҟабжа амухыр, ажәа иианагаӡом, ианианамгалак агха ҟаиҵоит, агха зыҟоуҵеи ҳәа баниазҵаауа, абри шакәу иҳәароуп ԥсыхәас иамоу. Убри зегь зысҳәоз, Валентина Аксент-иԥҳа, шәа ишышәҳәаз еиԥш, абри иаҳцәеилагеит, абызшәа арҵареи, аԥсуа литературеи абызшәеи ахаҭа закәи аҭҵаареи, ушьҭа кыр шықәса абас ҳхы ҳжьо ҳаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра ашьҭахь нахыс, ҳхы ҳжьо ҳаауеит, абри аамҭа мааӡеи ушьҭа убри даҽакала ҳахәаԥшыртә еиԥш. Абызшәа арҵарагьы аметодика даҽакала иҟаҵатәуп, абызшәа ззымдыруа изыҳәан. Абызшәа аметодикагьы акала иҟаҵатәуп, еиҳараӡакгьы азнеишьоуп иԥсахтәым. Изааӡарызеи аԥышәарақәа рҿы, сара срылами, хҩык иаҳа ибзиаӡаны иахьыҟоу акласс ԥшьҩык рхала атекст узыԥхьаз, имариаӡоу атекст узыԥхьаз ҵакык аазырԥшуа. Уи аиҭаҳәоуп шәызҿу. Аиҭаҳәоуп сызҿу. Ҳара ҳахаан ахыҭҳәаақәа ракәын иҳаиуаз. Ахыҭҳәаа рҳәеит, ахәыҷы шпаргалка ҟаиҵоит, џьара ак цәыриҵоит, егьиуеит рҳәан, аиҭаҳәахь ҳаисит. Аиҭаҳәа уажәы ателефон мыжда ҟалеит, ана, рыхьӡузеи, рџьыба ианырҵон. Уа ианырҵуеит, нас иазыӡырҩны ирыҩуеит. Убжьы иахьатәи игылоу роуп ианызҵо, иаҳҳәап, анацәа, абацәа, убжьы ҭарыҩуеит, ма идәылыргоит арҵаҩцәа, ҳаибажьуеит. Ҳаибажьоит. Убригьы иаанаго, ан илҭахуп убрахь хәшьарак иоурц, иара акы идырырц агьакәӡам. Ан илҭахуп ахәшьара, арҵаҩы илҭахуп ахәыҷ бзиа длыман аҳәара, адиректор иҭахуп арҵаҩ бзиа дсыман аҳәара. Ҳхы ҳжьуеит. Уи аӡә далхны аӡә далаҵан акәым, абзиара рымазааит. Даара зыҽҵәылхны иаҿугьы дыҟоуп, аха иааувакәыршаны ауаҩы изы анаҟа аусурагьы цәгьоуп. Убри сара, нас, аҵарадырраҿы, аминистерстваҿы аус зуеижьҭеи абри шықәса шәҳәеит, сара схаан ашколқәа, Ӷәадоума, Ҭоумышьоума, Хәаԥоума, Гарԥоума, иҟаӡам кәакьк хәыҷы заҵәык дахьҭоу школк аҿы сахьымнеиц, иахьгәасымҭац, ҳгәаран, игәаҳҭон, иаҳцәшәон, иаҳцәыԥхашьон. Ианамулак аколлегиа ҳәа ыҟан, аколлегиаҿы ирыԥхьан иааргон, лахь рырҭон. Иацәыԥхашьаны арҵаҩцәагьы рхы аус адырулон. Уажәы аӡәгьы арҵаҩы лацәҳар дцаны џьа дашшуеит, ахәыҷы уиацәҳар, иаб даануиԥҟоит. Абарҭқәа ҳарҟәаҵроуп. Аха абри ҟаҵашьас иамоу, иҟаҵашьас иамоу убри иоуп, ҳаицеизеиԥшны маҷк ҳаҽҳарӷәӷәароуп. Имҵеит, имоуроуп хәба-ԥшьба. Усгьы ԥшьбагьы раҭәаршьаӡом уажәы, хәба рымазароуп. Хәбалкгьы зыҟоу, 10 зыҟоумҵари, жәбалк иҟоу зыҟоумҵари, иаҳа ҳара иҳахәо, иаҳа ҳхы иҳархәо, иаҳа ҳнаало ак ҳазымԥшаар? Ииашоуп. Ус аҿар рҿы игәашәҭаргьы ижәбоит, изыҳаҵҳаҵуа даарагьы имаҷӡам. Абра имҩаԥаагеит ҩынтә онлайн диктант ҳәоума, са сакәын иаԥхьоз. Шаҟа шәҟәы, шаҟа абри Facebook ала исоузеи, иҳара изҳалашәымҳәеи, ишԥагәхьаазгои, исымҩуази, иҟасҵоз, ишысыҩуа сымбози ҳәа, ателедырраҭараҿы аус зуа роума, арҵаҩцәа роума иаазышьҭыз, аинтерес ркит. Иҵегьгьы имҩаԥган, нас иара хәыҷык дацәшәоит, нас ауаа рнеира, рааира, ачымазароуп зегь зыхҟьо, иара аҵара министрраҿынтә, нас, ауаа ирҳәақәо сыздырам, аха даараӡа ахатәы бызшәа гәцаракны, даараӡа зҽазҵәылхны исызӡыргозар ҳәа иаҿу ҷкәыноуп. Егьырахь, нас, аԥышәагьы аганахьала уаламгар аԥышәа злауоу ала, зны уалагар ауми, нас ауп аԥышәа ануало. Ҳаиқәшәара иацаҳҵоит анаҩсгьы, иҭабуп ҳтелехәаԥшцәа, анаҩс абри аҵара апроцесс иазку ҳаиҿцәажәарақәа рыцаҳҵоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Иҭабуп даара сахашәыԥхьаз, иҳәатәызгьы иҳәатәымзгьы сҳәеит, аха сгәы иҭыхоз акәхап. Зегь ҳгәы иҭыхоит уи.